Añára hoódde eilla hotá hoóide, tuáñr aññí fottí hañiye hañiye, fottí hotá hotát aññí tuáñr bicí monot gorí, héilla uddún hotá hoóide, hás gorí añára uggúa spoken pattern ibár mazé estemal óibo de añáratte on every single matter ibáre hás gorí bicí thára rakíyum, on every single matter or maná zana foribó, fottí hañiye hañiye, fottí hotá hotát añára héilla gorí estemal gorí di fari no. Sentence uggúa táibo, fotóme sentence uggúa uñça, tarfor on every single matter, tarfor on every single matter. Dóile añára ibáre keéngorí estemal goijjum? For example, aññí tuáñr becá bicí monot gorí fottí hañiye. I miss you so much on every single matter. I miss you so much on every single matter. Aññí tuáñre fottí hañiye hañiye, fottí hotá hotá tuáñra ki gorí monot gorí no? Dóile, don't quarrel with them. Don't quarrel with me on every single matter. Tui añálla fottí hañiye hañiye hoijja no dis. Don't quarrel with me. Tui añálla hoijja no dis on every single matter. Fottí hañiye hañiye añálla tui ki no dis, hoijja no dis. Buijjó né? Acá gorí buzí faijjó. Dóile areggúa sailé, don't show it on every single matter. No dahás yíanoré. Fottí hañiye hañiye yían no dahás. Don't show it. Yían no dahás. On every single matter. Fottí hañiye hañiye yíanoré ki no goris, no dahás. Fottí hañiye hañiye tará no hábas. Don't fight with them. Don't fight with them on every single matter. Fottí hañiye hañiye tará no hábas. Don't fight with them. Fottí hañiye tará ki no goris, no hábas. Buijjó né? Acá gorí buzí faijjó, hás gorí video share goijjum, oinno zon hañsé foóñsai diyum, no buzíle añálla contact gorí aicíba né? Okay. Assalamu alaikum warahmatullah. Thanks for watching. See you next video.